Ӟечбуресь, гажано эшъёс, нош кутскиськомы та вераськонмес. Кема дыр ӵоже ӧй вал ни передачаос, ми сыӵе уже ветлӥмы, шуом, Петербург шорын, Ладожское озеро дорын вал дышетскон организация Уиклиф, отын аудио библейской историосыз удмурт кылэ лыдӟон, берыктон со бордын. Но соос азьло дышетӥзы милемыз Инмарлэн миссиез сярысь. Отын люкаськем вал Карелиысь, Ханты-Мансийскысь, со Ямалысь, Уралысь, Красноярскысь, Тюменскысь, Тюменской областьысь, шуом, ханты-манси, финн-угор выжыысь калыкъёс, коми, ӧй вал мари, озьы ик мордва. Вал удмуртъёс, дан Инмарлы, ми куать кузя вал отын. Милемыз дышетӥзы, кызьы, шуом, Инмарлэн миссиез кутскиз. Нырысь вал со потоплэсь азьло, Инмар аслаз духеныз дауртӥз вераны, ӧй вал на закон. Атайёс асьсэлэн пиналъёссылы, пиналъёссы пиналъёссылы веразы, кин ке но ӧз кариз, кин ке но ӧз кылзӥськы. Музъем сьӧлыкен вӧлмиз. Ной пыр солэсь семьязэ утиз но, дунне быдтэмын вал. Вуэн вуитэмын вал, быризы. Ной бордысь нош выль дунне кутске, адямиос, семьяос. Ноен ужаз Инмар. Но солэн выжыысьтыз потӥзы, кудъёсыз, шуом, ӧз каризы, кулэ ӧз каре. Инмарлэсь курон-косонзэ сюлмазы ӧз пыртэ, ӧй вал на закон, но косон, мед соос быдэс музъемез вӧлмытозы, тодазы мед ваёзы, мед учкозы вузь-выль шоры. Со али тодӥськом, вузь-выль, кудӥз современной общество пукто но шуо, потоплэсь азьло кыӵе уж вал, со ужез даурто вӧлмытыны. Кызьы вал Содом-Гоморра, кыӵе сьӧлык, куке адямиос семьяез быдтӥзы, анай-атай кулэ ӧй вал ни, воргорон воргоронъёсын, кышномурт кышномуртъёсын, отын шимес, Инмар сутӥз Содом-Гоморраез. Азьло дуннеез вуэн ныртыса быдтӥз. Но солэсь азьло адямиос медам кошке шуыса, Инмарлэсь курон-косонэн быдтыны малпазы соос Вавилон каланча лэсьтыны, ӝужыт, асьмелы, пе, ним лэсьтом. Инмарлы ярамон ӧй вал со. Инмар учкиз но, вот, пе, тӥни соос мар малпазы асьсэлэсь ужез уз дугды, вай соослэсь кылъёссэс суралом. Отын кыл сураськем луиз Вавилон, соин нимаське кыл сураськон. Котькуд семьяын кылдӥз аслаз кылыз. Соос отысь кышкаса пегӟизы со интыысь, кошкизы. Озьы кылдӥз дунне вылын трос пӧртэм кылъёс. А выль адямиос асьсэ малпамзыя кутскизы утчаны кылдытӥсез, духъёсын кусыпе пырон, кутскиз язычество. Язычество пӧлысь история вера ке, Инмар одӥг адямиез, солэн вал нимыз Авраам, аслаз выжыысьтыз, аслаз атай юртысьтыз мед потоз отчы, со отысен кутске выль религия кулӥз одӥг Инмарлы, то есть Авраам. Авраамлэн миссиез: тынад кидысэныд, пе, тонэ бакель каро, тынад кидысэныд, шуом, быдэс музъем вылысь мед луоз ӟечлык дэлет. Вот. Со миссия сярысь дышетӥзы, веразы милемыз со, шуом, али табере котькыӵе кылъёсын Инмарез данъяны мед быгатозы. Авраам пыр, солэн кидысэз пыр кулӥз луэ Иисус Христос. Котькыӵе кылъёс, удмурт кыл, бигер кыл, китай кыл, шуом, эшшо мукет кылъёсын адямиос Инмарез данъяны мед быгатозы, солы дышетӥзы милемыз. Но куке огшоры религия луэ, адямиослэн сюлэмзы чуротоме, соос уг ни быгато, асьсэлэсь религия даже аслэсьтыз миссизэ со ыштэ, отысь пайда басьтон понна гинэ. Оно. Огез со учыр, али Иоаннлэн Евангелиез витетӥ люкетэн гожтэмын, со сярысь лыдӟомы. Иоаннлэн Евангелиез, витетӥ люкет, нырысетӥ кылбурысен. Табере иудейёслэн праздниксы вылэм, Иисус Иерусалиме лыктэм. Иерусалимын Ыж капка дорын вылэм еврей сямен Вифезда шуыса нимаськись пылатон инты. Солэн липен вить пыронэз вылэм. Отын туж трос висисьёс, синтэмъёс, сутӥсьёс, куасьмемъёс вулэсь вырӟемзэ возьмаса уло вылэм. Кузё-Инмарлэн кылчинэз дырын-дырын пыласькон интые васькыса, вуэз бугыръяськыса вылэм. Ву бугыръяськем бере, кин нырысь ик отчы пыре, со бурме, котькыӵе висёнэн висе ке но вылэм. Татын вылэм 38 ар ӵоже висись адями. Иисус кыллыкуз адӟем но, кема дыр ӵоже кыллемзэ тодам бераз, солы шуэм: «Йыратэм потэ-а?» Висись мурт солы ответ сётэм: «Бен, Кузёе. Но ву бугыръяськыны кутскем ке, мон вулэсь лэзиськыны муртэм мынам ӧвӧл. Мон вуку, мукетыз мынэсьтым азьло пыре ини». Иисус солы шуэм: «Султы, басьты аслэсьтыд валестэ но ветлы». Со соку ик йӧнам, валессэ басьтэм, ветлыны кутскем. Нош та вылэм суббота нуналэ. Соин иудей бурмем муртлы шуиллям: «Туннэ суббота, валестэ басьтыны тыныд уг яра». Солы со ответ сётэм: «Кин монэ бурмытӥз, со мыным шуиз: басьты аслэсьтыд валестэ но ветлы». Солэсь юаллям: «Кин со адями, кудӥз тыныд шуиз: басьты аслэсьтыд валестэ но ветлы?» Бурмытэм мурт уг тоды вылэм, кин со. Уго Иисус со интыысь учкырак калык пӧлы ватӥськем. Собере Иисус сое храмысен пумитам но шуэм: «Тани тон йӧнад, талэсь уродгес тон медад ни лу шуыса, эн ни сьӧлыка». Та адями мынэм но югдурзэ ялэм. Сое Иисус бурмытӥз шуыса, иудейёслэн кутскиллям Иисусэз улляны, сое виыны утчаны, таӵе ужъёсыз суббота нуналэ лэсьтэмез шуыса. Но Иисус соослы шуэм: «Мынам Атае туннэ нуналозь но ужа, мон но ужасько». Татчыозь. Эскером. Ву пылатӥськон инты, вить пырон капкаез липето. Висисьёс, сутӥсьёс возьмало, ку ву бугыръяськыны кутскоз. Татын вань адями, кудӥз 38 арес висьыса кылле ни. Гожтэмын ӧвӧл, кӧня арес вал солы, ку висёнэз кутскиз. Ӧжыт ӧвӧл. Шонер-а? И вот та интылэн нимыз ещё учке, Вифезда шуыса нимаськись пылатӥськон инты. Вифезда со дом милосердия, жалян корка. Иисус юаку та адямилэсь, шуэ: Бурме потэ, аслам, да, Кузё-Инмаре, висись адямилы сыӵе юан сётӥм ик асьмеос, висьыса кылле, бурме потэ-а? Ымныр шорамы учкыса шуысал, серекъяськод-а, мар-а? Но Иисус сыӵе юан сётэ: бурме потэ-а? Та адямилэн, да, зэмос бурмез потэ. Да, Кузё-Инмаре. Но вераз причиназэ, малы со уг быгаты. Таӵе калык отын. Но со огназ. Солэн эшез ӧвӧл, юрттӥсез ӧвӧл, жалясез ӧвӧл. А та инты, пыласькон инты, жалян, дом милосердия шуом, жалян корка. Аслаз нимыз уг тупа. Малы ке шуоно, ӧвӧл ни отын Инмарез, Инмарлэн кылсинез ке, кудӥз вуоз, бугыръя вал. Отын черод но тупатэмын ӧвӧл. Ода. Кин ӵалякгес, кин азьлогес, быгатӥз, пыриз, кинлэн со блатэз вань, кинлэн, шуом, матысьгес, кин тодмоез, соос азьло, а кинлэн номыр каремез ӧвӧл, соос берпуметӥ черодын. Наверно, озьы со кылиз та адями 38 ар. Иисус со адямиез адӟыса шуэ: бурмемед потэ, солэн потэ вал бурмемез. Инмар сое бурмытӥз. Малы ӵем дыръя адями огназ кыле? Эшъёстэк, кыӵе ке кусыпъёстэк, жалянтэк. Наверно, аслаз солэн сюлмаз жалянэз ӧй вал, керетӥсь или ещё кыӵе, ну, Библия уг вера. Причинаез озьы, ну, адями огназ кылиз. Но Иисус лыктӥз но сое бурмытӥз. Огназ кылись адями лулын-сюлмын вазиськиз ке, со шедьтоз, шуом, аслаз улоназ каньыллык. Малы ке шуоно, религия аслэсьтыз функцизэ ыштэ ке, со огшоры кыӵе ке но коммерческой организацилы пӧрмыны кутске. Наверно, татын со выллем ик вал. Религиялэн адямилэсь ыштэм кусыпез юнматон со, дунне шоры учкон, нырысетӥез функция, шуом, дунне шоры учкон, кытысь мон, кин мон, мар луоз монэн, кули, пересьми ке, шуом, кули ке, мар луоз, со сярысь малпаськон. Кыктэтӥез кусып адямиосы шедьтон, шуом. Куиньметӥез одӥг кадь карон, узыр-а тон, куанер-а тон, дышетскем адями-а, ӧвӧл-а. Ваньмыз Инмар азьын одӥг кадь сьӧлыко. Нокыӵе сьӧлыко адями быронтэм улонэ пырыны уг быгаты. Инмар азьын кыл кутоно луоз. Компенсировать та. Со сьӧлыко шуыса. Компенсация луэ, куке адямилэн эшъёсыз ӧй вал, со эш шедьтэ, выль кусып пыре, выль семья кылдэ. Куда? Тани марлы. Ньылетӥез функциез солэн воспитательной, марлы ке но дышетэ. Урод адямиос, лек адямиос ӟечлы пӧрмо, сюлэмзы воштӥське. Со функцизэ религия медаз быдты. Иудейёслэн, кудъёсыз малпало вал соос, ми Инмарлы ужаськом, Инмар милемын. Со функциез ышыны, бырыны кутскиз, соин, шуом, Инмар со калыкез палэнтӥз, курадӟон пыр али поттэ. И вот адямилэн кыӵе ке но сьӧлыкез вылэм, соин ик Инмар нош пумиськем бераз шуиз: вот тон бурмид, азьланяз ини сьӧлыка, эшшо но уродгес медаз лу шуыса. Вот адями Инмарез утчась, Христослы вазиськись, тон ответ басьтӥд ке, бурмон луиз ке, Инмар тонэ бакель мед кароз, религия шорын, шуом, огшоры куке аслэсьтыз функцизэ, яратонэз, прощениез, мукетыз адямиос понна сюлмаськон ӧвӧл ни ке, со буш, огшоры религия кадь луэ, огназ адями. Татын лыдӟиськомы, туж трос адямиос. Туж трос адямиос пӧлын кӧня ке но тон аслыд ӧз шедьтыны быгатысал дыр, но татын но со шедьтымтэ, со огназ. Озьы ик адями луоз, та быдӟым, быдӟым трос адямиос пӧлын со огназ, ышем, йыромем адями кадь. Но Христосэз ӧтид ке, пыртӥд ке сюлмад, со сётоз эш, кусыптэ юнматоз, дышетоз. И уродлыкъёсыз, кудъёсыз азьло сямъёсын улӥд, соослэсь палэнтӥськод. Дан Инмарлы. Инмар бакель мед кароз. Лучше.